Sige. Oh, magulong ko siya. Pantalay, rokay ko. Sige lang, gunta lang. Sige lang. Sige, gunta lang. Oh, sige. Last. Sige, relax na. Guys, Anak gina. Ay kabala ka kay para lang nimo. Oh, nimo na ko na dahil na nga mga herbal butan ko. Panyawan, bravo. Kanay bravo. Pandayon katong pahit. Loy asin. Ito ba? Oh, napay to ba? Bungas ko ba? Ay, gilabay na lang siya. Ay, napatay oh. Kaysa dahon, oh, himo na nga daron. Ha? Sige lang. Sige lang. Last na nilas. Sige lang, last na ni.